Tama ba loron daruak jogu CPLP, ambulánsia no servisu médiku emerjénsia evakua ona ema 12 ne'ebé hetan moras durante asiste jogu. Diretór Servisu Ambulánsia no Médiku Emerjénsia Ministériu Saúde, Simplício Amaral, informa, ekipa saúde mobilizadu dezde inísiu jogu desportivu CPLP, hodi garante resposta efetivu iha eventu ne'e. Tuir Simplício, ekipa saúde rejista pasiente hamutuk ema na'in 12, inklui avó feto ida, ne'ebé ho idade 60 resin, bainhira ho entuziazmu atu asiste jogu ne'e. Ne'ebé desde horisehik, mais ou menus tuku 3 lokraik, i pasiente primeiru ne'ebé ita hetan iha kampu ida-ne'e maka avó ida, mais ou menus 60 anos e tal, nia desmaia tanba loron manas liu, i espetadór mai tama barak liu, entaun habit avó ne'e ne'ebé halo be desmaia, entaun ita-nia ekipa saúde nasionál evakua, atende kedas, depois evakua ba iha Clínica Formosa. I mais ou menus tuku 3 ida hanesan ne'e. I depois ida-ne'e, to'o fali lokraik joga, entaun ita-nia ekipa saúde nasionál sira atende ita-nia espetadór sira ne'e, hamutuk 12 pessoas. 12 pessoas ne'e iha ne'e hitu, depois balu iha salaun VIP ne'ebá, i balu iha tribuna ne'ebé iha kotuk liu ne'ebá. Sira horikala ita konsege evakua pasiente na'in rua, ida avó ne'e mak ba Clínica Formosa, ida fali mais ou menus 40 tal anos, tanba jogu hotu ona mak be pasiente ne'e mai ho isin-manas, entaun ita-nia doutór sira, sira tau tiha soru ne'e, sira observa hotu, la kleur tanba kampu mós atu taka ona, entaun sira evakua ba iha Clínica Vera Cruz. Simplício Amaral subliña susesu husi resposta médiku ne'e tanba koordenasaun di'ak no apoiu lojístiku husi entidade oioin. Ekipamentu sira ne'e, ekipamentu báziku, avansadu ita iha hotu. Tanba ne'e la'ós de'it ekipa saúde nasionál ne'e kompostu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, husi SNAEM, husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, husi ita-nia Sentru Nasionál Reabilitasaun mós apoiu hotu, husi ita-nia maluk sira husi CBTL, ou Bombeirus, PNTL. Jogu desportivu CPLP ba dala 12 ne'e sei dura durante loron 10, ne'ebé halibur atletas atus resin husi modalidade oioin husi nasaun membru CPLP sira. Ekipa saúde mós hetan responsabilidade iha eventu ne'e atu asegura no fó asisténsia ba partisipante sira durante jogu hala'o. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.